Biasané tawang jeneng mangkuné. Adi, adi asané inget cang itu. Jeneng mangkuné. Tiga, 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 Jero Mangku. Jero Mangku wau meli kleneng. Ija tu. Keneng, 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 dingeh munyin dingeh. Keneng, keneng, keneng. Aduh, ini gerakan. Jero Mangku. Ah, Jero Mangku, Jero Mangku, dados tiang mataken. Nggih. Wau kan parekané Pondal né nangkil mrika ka jero. Oh, Pondal. Nggih. Bu. Dija nika Pondal, coba niki mriki dumun wénten taken tiangé. Buin dulé mai. Nggih. Lu ora mulih bedak. Nggih, tak napi ka jantos tiang jerena Pondal nyaman tiang dumun. Nih, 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 iba tadi Mangku. Aduh. Sing ada Pondal kuwi kok dulé mulih. Dik Calonarang sing suwun udah mulih yo, jereten yo. Pondal nak nu mawinten. Winten apa? Dadi Mangku.